Symulator kopalni słowo klucz. Złota. Ja jestem Niklaus, a to jest ta gra. To jest polska gra. Nie wiem czemu nie ma muzyki w ogóle w niej. Wcześniej była. Może będzie w grze. I będę grał. Twórcy mnie ostrzegali, żebym czytał, bo nie będę umiał. I żebym wcześniej poczytał jakiś tam poradnik czy coś, ale ja jestem sprytny chłopak i ja sobie dam radę. Chyba. Muszę sobie okno trochę uchylić, drugie, bo jest gorko. Jak byk. A ja chory. Nawory. Dowody sugerują, że 5000 lat przed naszą erą złoto i miedź były pierwszymi metalami odkrytymi przez człowieka. To jest gra o aspekcie, jak to się mówi? Naukowym. W 1869 roku dwóch Australijczyków wydobyło największy na świecie samorodek złota. Welcome Stranger, którzy przed wytopieniem mierzył 10 na 25 cali. Co? Powiela ucia suby. No po tyle co u wszystkich. Dobra. Ej, nie ma w ogóle... Aha! A ja mówię, nie ma dźwięku w grze. A ja już wiem. No, już jest. O kurwa. Chcę tak... Ale to działa. Zajebiście. Wiesiek! Dzięki Wiesiek. Siemano kolano. Dobra. Czekajcie. Już ogarniamy. Czy są nogi? Oczywiście, że nie. Ale... Kurwa, działa to gorzej jak PUBG. Co już jest osiągnięciem, powiem wam. Pokaż sterowanie. Okej. Podczas jazdy po asfalcie musisz wyłączyć blokadę mechanizmu. Wyłączyłem. No wyłączyłem blokadę. A, ręcznego nie zwolniłem. Szpacja. Ej, ja się tu nauczę autem jeździć. Auto mi się kulo. Dobra. Jadymy z tematem. Siema migacz. A jaka ją jechać w ogóle? Ej, siedzi, jaki bolek w ogóle. Fajnie, że jestem tam w środku. Mam nadzieję, że to jest automat. Ej, muszę sprawdzić, idzie rozdupczyć? Tego się spodziewałem właśnie. Nie ma w ogóle tego. A, nie, jest kamera wolna, dobra. Ciekawe, czy mogę wyskoczyć w trakcie jazdy. Na mszo dzwonią, a dzisiaj niedziela, to się zgadza. Idziemy pożykać. A ręczny! Ej, co tu się... Kurwa dzieje. Ej. Tu jest jakaś kurde... Może sobie kamera...
Nieochrzczony jestem. Ale kurwa... Ja chcę iść pożykać! Do podbuczka! Nie ma nic z tego. Ej, ale w ogóle to jest taka gra, że tu nic nie mówią nam, gdzie mamy iść, ani w ogóle nic kompletnie. Siema Feuerman z Piekor, witam cię, hopie, cię dawno nie widział. A można schachmęcić inne auto? Nie, ale to są w ogóle, to jest jakiś wrak chyba. No nie wierzę, że on na takich kołach jedzie. Czekajcie, ja przede wszystkim muszę zrobić tak. To wydupczyć na dół. To wydupczyć tutaj. A tutaj ogółem całe te dodać jednego suba. I kurde, moi drodzy, to są ostatnie 3 dni subów za pół ceny. Także... no cza. Siema szkodnik. Jo, często, ale po cichu siedza. Hopie, to nie ma co po cichu, to nie jest kościół. A propos. Czekajcie, co się sam dzieje? To jakieś bojtle. W ogóle, kurwa, o co tu? Czemu są takie dziwne ściany niewidzialne? Że tak nie możesz... Kurwa. No, tak cię hopie zawieszło cię w lufcie. Dobra, jakaś mapa, coś? Old Glen Bank, stacja benzynowa, magazyn, park maszyn, kowal. Jadymy do Mogę jakiś znacznik ustawić czy coś? Aha. Okej. Nie no, bez jaj musi się dać znacznik. Diktube. Kurwa, wytłumaczyli. Sam se znajdę. Ale jak ta gra źle działa w ogóle, ja pierdolę. Jakaś tu było. Tu, no. Czekajcie. Ręczny. Kurde, silnik. No, proszę. Opie był ostatnio w TV, bo nam się kot stracił na jednostce i my ogłoszenie dali i się mędy z telewizji pozjeżdża. To nieźle. Cash only, pure power. Siema Sakaszwili. Heavy mining equipment, coś do mnie. Stefan Batty, heavy equipment. Stefan nie wygląda na człowieka godnego zaufania. Kurde, ale mi tu w ogóle nikt nie mówi, że jest naprawdę tak bardzo nie gra do mądrych ludzi, że ja sobie mam sam wymyślić, co ja tutaj mam robić? 74 000 kosztuje taka kopara, a ja mam $224. Press E2. Duża koparka, item. Mała koparka, 28. Nie stać mnie nawet na małą. Kredyt w banku wziąć. Bo cię zbanuja! Dobra, zaraz wezmę. Ale taką to bym pojeździł. Dobra. Duże generatory mocy. Czytanie z moczu, przepraszam, z oczu. Dobra. Dymy do banku wziąć kredyt. Jakby ludzie subowali.
Kurde, trawienny. Powiedział hop bez suba. No i nie ma to tak głupio. Uwa, rynna, 300 zł, nie stać mnie. Na taką mnie stać. Kupię sobie taką rynnę i z tego zrobię zjeżdżalnię i zamontuję to na placu i będę sobie zjeżdżał. Kurwa, ale te... To jest... Dobra. Jak na westernie. Słuchajcie, musimy teraz obadać, gdzie jest bank. Ja nie wiem w ogóle, w którym ja się stronę patrzę, ani nic. Zajebiście jest ta mapa zrobiona. Muszę... Naprawdę nie idzie znacznika ustawić żadnego. Ja pierdolę chyba. Siema, Polisz Kasztan. Zaroski. Silnik. Ręczny. I jadymy. Czekajcie, gdzie teraz jestem? O, dobrze, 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 dobrze. Jest bank. Poczekaj, słuchajcie, musi wyłączyć blokadę mechanizmu. Ja pierdolę, najważniejsza rzecz. Siema, chemik. Dobra. Sprawa wygląda następująco, że wyna. To jest coś po śląsku? Wyna. Daj mi ta wyna. Czekajcie. Działka starego. Pufa, chyba twojego. Lol, przepraszam. Głupie. Bryna. Co ja mam? Czekajcie, o co chodzi? Kredyty. Cena za stopę kredytową. O kurwa. Pamiętaj, trzeba go spłacać. Co? Jak to, że spłacać? Że kredyt? Czekajcie, saldo kredytowe. Dziennie. Stopa 10%. Ja pierdolę. Mogę coś sprzedać, twoje sztabki. Nic. No mam dwa... Ej, ubył mi dolar. Giełda. Wezmę największy kredyt, go nie spłaca w ogóle, nigdy. Nie, dorobimy się fortuny, będzie dobrze, mówię wam. Uwierzcie we mnie, bo ja w siebie nie potrafię. Czekajcie, kurwa, ja nie czaję, o co tu chodzi. To jest liczba rat, tak? Tutaj ile biorę? Mogę maksymalnie wziąć 5000. Ale co mi z 5000, jak ja i tak za to nic nie kupię? Siema, MJDDD. Co mi z 5000, jak mnie nie będzie stać kupić nic za 5223? Chyba, że... Te rynny. Słuchajcie. Moja zdolność kredytowa jest słaba. Dobra, największy kredyt. Na ile rat? No wiadomo, że... Kurde, chciałbym jak najwięcej. Ręcznie możesz kopać, no właśnie... O Jezus. Właśnie nie mogę. No mógł, to by nie było problemu. Dobra. Dzienne. Bierzemy $5000 na 60 rat, z czego trzeba będzie im oddać 1374. Nie podoba mi się to, ale czekajcie. A to jest... A to ja mam to, tak?
Ale nie mogę tego sprzedać, bo tego nie mam. Dobra. Są do dużej maszyny. Dobra. Kurwa. Biera 5 kobli na 60 rad. Kurde, a twórcy mówili, żeby poczytać. No nie poczytałem, no moja wina, ale ja uważam, że powinien tutaj być jakiś tutorial w tej grze. A czy tam jest pokazane, co trzeba robić i tak dalej, to jest koniec. Kredyt wzięty. No to się, jak to się mówi, prawda, par excellence, zaebałem. Dobra. A, na ręcznym. Go next kredyt. Na spłatę kredytu. Dziennik i łopatę przy sobie, czego więcej ci trzeba. Mam łopatę przy sobie jakąś? Czekajcie, ja w ogóle muszę obadać klawiszologię. Q, W, E, R, T. Y, U, I, O, P. Chyba złota nigdy nie kopał. No dobrze, że wyście kopali złoto. Na palcem w dupie. F, G, H, J. To jest na J. K, L, flashlight. Z, X, C, V, B, N, M. Dobra, ogólnie... Czy mnie coś no przecież mnie nie będzie stać na nic. 28 tysięcy, 54 tysiące, 97 tysięcy. Wstrząsarka. Jestem wstrząśnięty. Pokaż, gdzie jest dziennik. A jest tutaj, kurde, wszystko. Widzicie, no trzeba było czytać tylko. A, no i to już, kurde, wszystko jasne. Go to the bank, byłem. Rent Old Arnold Parcel. No i kurde, jedziemy do banku i bierzemy parcela starego Arnolda. I kurde, pal maszynę, jadymy, gościu. Nie jadę po asfalcie, to wyłączam. Znaczy włączam. Jadę po asfalcie, to wyłączam. Prawdziwy Polak. Kurde, i no nie Polak. Ej, muszę tą muzykę ściszyć, bo dostanę, wiecie czego? O. Siema, Yozumi. Kuwa, dobra, działki. Działka starego. Chyba o to chodziło. Tam było rent, nie? Wynajmij. Cena 25... Ja chcę wynająć. Wynajmow. Wynajmow. Czy to jest nazwisko rosyjskiego naukowca? Siema Snacksen, siema John. Halo, gdzie mój sub? Mikael... Musisz prawdopodobnie odświeżyć stronę i pojawi się takie nad czatem powiadomienie, wiesz? Dobra. Go to the warehouse. Warehouse. Gdzie jest, kurde... Mikael!
Dzięks. No działa rzeczywiście. No rzeczywiście. Dziękuję. Ej, czekajcie, o co im chodzi warehouse? To jest... Warehouse to jest co, kurde? Bo już mnie pojebało. Bo tam jest po angielsku, tu jest kurwa po polsku i ja już ogłupiałem po prostu. Warehouse to jest magazyn taki jakiś z narzędziami, nie? Coś takiego. Magazyn, o to im chodzi, tak? Tu. Dobra, jadymy tam. Magazyn. No. Magazyn. Siadaj. Czekajcie, ale kurwa, jaka to jest? To jest ciężka gra. Prawdziwy symulator, no. W końcu, nie? Dobra, jest warehouse. Dobra, jestem w warehouse'ie. Buy. Hog pan no pump. Kurwa, czemu to nie jest po polsku? Symuluję, że... Boję się. Zaraz coś wydupisam. W luft jakiś akumulator. Medpaki. Montaż lampy. Oświetlenie robocze. O, to takie do green screena. Do streamerskiego pokoju. Generator. Dobra, co my mieli kupić? Kurwa. Hog pan no pump. Ej, ja sobie całą grę zrobię po angielsku. Bo ja tutaj ochujeję. Auf Deutsch! Ja bym chyba więcej zrozumiał jak po polsku. Z tego polskiego tutaj. O Jezu, dobra. No. I teraz... No i kurwa, dobra. Jaka jest ta hog pan no pump? To jest pompa jakaś, nie? To są przyczepy. Fuel tank to wiadomo. Kurwa, nie wiem jak to wygląda. Tego mnie nie uczyli. Jerrycan, wavetable jets, bucket. Kibel też mamy kupić. Ja kupujemy jeden kibel. To jest Faustlik, to nie. To są hoki. To są jakieś te szlauchy. Kabel. Hydraulic hose, to jest szlauch. Taśma na głowę. Separator. Water pump. Czekaj. Nie, to nie było coś takiego. O. To było chyba to. Hog pan no pump. Tak, to jest to. To jedne. Dobra. Teroski. Sluice box. Ale... Te czy te? Sluice box core. Jedne te. Ja. I kurde, dwa hogpan mats. Kaj to jest? Hogpan mata. Sztuk 2 bitte. Ja, ciekawe skąd na to miał pieniądze, jak mu kredytu nie wziął. No i kurde, fertig gemacht. No i co, i tyle. Ja? Kibel jest? Dobra. I co, i za to teraz trzeba zapłacić, czy coś? No niestety trzeba. Kup. Dobra. Mamy to kupione. Extension też weź może się przydać. Kurde, bez zbędnych wydatków na razie.
I teraz co? Załaduj to na auto. Dobra. Na podwórku masz to, co kupiłeś? Tak? A, tu jest, tak? Okej. A to muszę O ja! Mi się to nie potraciło. Dobra. Czekajcie. Kurwa. To jest taki trochę ten. To jest taki trochę My Summer Car, tylko że... Tylko że nie, kurwa. Co tu się dzieje? O Jezus. Czekajcie, jak ja to mam załadować? Jak to jest co to było? O kurwa. Jo, to dupia. Nie, zawieraj to. Kurwa, ale te łażenie to jest makabra. Dobra, będzie. Dowej tamata. Do ćwiczeń kręgosłupa. Dobra. I to może powypadać. Ja pierdolę, mam nadzieję, że nie. Czekajcie, a idzie do tego kibla na przykład to wrazić? Kurwa. Chyba nie. Ja, będzie. Może powypadać. To zaje pasztet. Dzięki za ludca. Aha. Dobra, zawieramy ten biznes, Alaska. I kurde. Trzeba save'nąć. No, dobra. I jadymy z tematem. Ile kosztuje ta gra? Kurde, nie mam pojęcia. Czekajcie. Go to the claim. Czemu tu jest po polsku dalej? Ej, Bany, co ci się dzieje? Co ci się robi, że piszesz do wszystkiego jaki tekst? Ała nagowa? Go to the claim, dobra. To co, jadymy. Ale o co chodzi z claimem? KST. Tu na przykład, nie? Albo tu. Nie, czy ja to wynająłem. Old Arnold. Dobra, to trzeba jechać... Kurwa. W ta strona? Czy w ta? Nie wiem. Śmieszne teksty? Nie, nie są śmieszne. Ten, który wynająłem. No wiem, ale nie wiem. W Kerozajta. Bo niestety nie przewidzieli czegoś takiego twórcy jak szczałka. Chyba te loadingi, chyba nie wiem. Co sam było. O Jezus, jak ścina. Oho. Sam jest rozdupione. A nie, to trzeba inaczej pojechać. To trzeba tu i tu i tu i tu i tu. Ja pierdolę. Nach rechts. Ja. Und geradeaus.
Ej, idzie ozdupić? Kurwa. Podupcone. Chyba te doładowania co chwila, no. Muszę 1080 kupić, bo mi to nie działa za dobrze. Tu chyba. Ale nie wiem. Ja. Dicktube porno. Dokładnie. Ej, powiedzcie mi, na jakim silniku to działa? To jest fascynująca sprawa. Czekaj. Dobrze. Cześć kalesony, elo, witam cię. Ja pierdolę, jakie lagery. To jest jakiś werk. Coś tu jest. Jakiś kurde werk. Na Adin ci powiem, że się dodupili do pieca. To jest gra chyba, jak był ten film, tylko dla orłów. Tu się trzeba wszystkiego domyślać. To jest trudniej przetrwać w tej grze jak w tym. Jak w DayZ. Kurwa, przepraszam za wulgaryzmy, ale ja to jestem prosty chłopak, ja się do symulatorów nie nadaję. Ale dobra, ale już wiem co trzeba robić, wszystko elegancko. Szkoda, że gra jest w jakimś takim dziwnym języku. Pongliszu takim. Pół po polsku, pół po angielsku. Jeszcze brakuje, żeby były takie wtrąty po śląsku na przykład. Jedź tu de Tankstella. Kup Faustlik in the warehouse. Czy coś takiego. Dobra, są my blisko. To jest parcela od starego Alberta. Czy może to chodzi o Alberta Szpera? Tego co Adolfowi projektował. Te wszystkie łone. Dobra. Słuchajcie, teraz sprawa taka. Set up the hog pan. No dobra, ale może coś, kurwa... Gdzie? Czy coś? Gwiazda zasubową! Jo, to dupia szał macicy! Szał chuja. Przepraszam, musiałem to powiedzieć. Dzięki, gwiazda. Kurde, gwiazda się nie bał i ogółem zasubował. Dobra, blisko wody. Nad strumikiem zabiałem namiotem, ja? Takie blokada dyferencjału, bo się zaraz rozdupia sam. Zabiałem namiotem. Kajsa mnie zbiały namiot. Muszę powiedzieć, że ja sam nie widzę białego namiotu.
Niżej po prawej stronie. O, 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 o. Ja. I tu się wszystkie te sztelungi będą działy. Dobra. Majster wyłazi. Jest tak, woda jest. Karasie. Karasi brak. Kurwa. Wieczne źródło. Źródło mocy. Albo moczu, jak kto woli. Dobra. Karp dupimułem. Karp. Powtarzam, karp dupimułem. Żurnal. Sep ad the Hokpan. Dobra, kuwa. Dewej. O Jezus! Nie tak! Wszystko wydupcyło jest. A ten kibel. Kurwa, panie. Siema, Horgen. To nie będzie prosty szpil. Jezus, co się sam dzieje? Podupi mnie. Kurwa. Czekajcie, ale jak to ma? Czy mam łopatę? No nie wiem, no! Gdzie ją mam mieć? Nic nie było o łopacie napisane. Gdzie tu coś jest o łopacie? Nic nie ma o łopacie. CAB. Aha. Czyli to ma być... Kurwa. Czekajcie, sam to jest ponumerowane. 1, 2. I ja, dobra. Pomału. Kurwa macie, jakie to jest niewygodne. Use to shovel to fill. Nie ma nic o łopacie. Ale widzę, że use shovel to fill, ale nie ma podane, gdzie jest ta łopata. Kurwa, fefek zawrzyj pysk. Dobra. Niestety tu nie ma tego ponumerowania. O kurwa, ja już widzę, że dalej będzie super zabawa. To trzeba zamontować na tym. Narzędzie pod klawiszem. O kurwa. Ja, jest shovel. O kurwiska. Kopia w aucie. Dobra, czekajcie. Rączki. Chyba jeszcze raz. Teraz to trzeba zamontować. To jest kurwa pies namalowany w ogóle na tym. Trzeba jakoś kurwa. Nie wiem, no ja nie jestem od kopania złota. Ktoś wie coś, cokolwiek? Jak to ma wyglądać? Kurwa! Na strumykiem masz takie drewniane pozostałości. To? No mam. I czekajcie. A, dobra, mi tu pokazują. Ja, to kurwa, panie. Dobra. To lelo. Teraz to, kurde, tu. I... Kraken. Czekajcie, a ja muszę wejrzeć, czy mi się nie zgłosił mikrofon czasem. Ja myślałem, że to jest tak po prostu wymagający symulator, że trzeba wszystko samemu wykombinować.
Nie jest dobrze. Golden Retriever. A, że to jest pies, że golden, że ja kopię złoto i że to jest taki... Podupiło mnie. No, zerwało mi ryj. No ogółem fantastyczny dowcip, aż się musza wysmarknąć. Powiem wam, tego się nie spodziewałem. Co jak co, ale nie tego. Dobra, use the shovel to fill the hog pan with dirt. Czyli nafoluj tę łonę marasym. Czekajcie, to jest kibel. To są tematy, ja? Dobra. I co, biera to? Kurwa, jak to się robi? Coś... A, dobra. I kurde... Wść. A, jeszcze nie. Daję maty na długim elemencie. A tam było coś o matach? Dobra, kurwa, spokojnie. Dobra, już montuję maty. W sensie, aha, że oni tu pokazują, że mam zamontować, ja? Ale dwie ino, aka jest... Dobra. Co oni mi tu pokazują? Dobra, i ten kibel jeszcze kajśnie. Aimer. Ja, tu się aimer montuje. Nie! To jest do płukania. To jest do płukania wodą, dobra. Czajana. Wszystko wiem. I teraz... Ja. Dobra. I teraz co? Teraz kurde bierzemy te marasy ze złotym, ale... Coś kurwa nie nabiera. Co mam kurwa nabierać z tego? Z piach? Przecież to złoto... Przecież to złoto jest we wodzie. Weź to wysyp. Aha. Ale to... Kurwa, tu będzie złoto? Tu to bursztyn prędzej. No dobra. To syp. I co, ja mam to do 100 nafolować. Aha, bo tu jest stare koryto rzeki, tak? Dobra. Mówmy się. Ej, ale robi się nawet się robi dziura, a wpada się do niej? Kurwa. 300 łopat. Nie, no szybko idzie. Niby ze Śląska, a na wydobyciu się nie zna. Kurwa, panie. Widziałeś kiedyś, żeby na Śląsku ktoś złoto wydobywał? W taki sposób? W średniowieczu chyba, ale wczesnym. Syp do wiadra będzie szybciej. Dobra. Coś tu się pojawia. Siema eutanazjon. I już jest 63. W Dolnym Śląsku tak. No u mnie też akurat w Bytomiu. Tu też były kopalnie duże srebra i złota w średniowieczu. I jeszcze tak z jedna. Dobra, i nie, co do 100 ma iść, nie? Dobra, i co mam teraz zrobić? It's ready for you losing to pay there. Dobra. Co teraz?
Co teraz mam zrobić? Use the rinse the mats in the bucket. Nie znam takiego słowa. Przeciepło mi się. Rinse the mats in the bucket. Wiadro i woda ze strumienia. Kopania złota. Czyżby to była złotoryja? Kibel. Woda. I płuczymy. Kajte złoto! Co robi złotoryja? Na Dicktube masz filmiki, jak to się robi, tak? Czekaj. Dicktube. Wydobywanie złota. O, czekajcie, już się to obejrza. Aha, oni to do kibla ładują, żeby było szybciej załadować. Ale on tu ma jakąś miednicę. Nie, zaraz. O kurwa. Kup generator, pompę wody i kable. Pomału. Nie nerwowo. Miednica i talerz masz w namiocie, dobra. Siema Alfred, wróciłem z grzybów, tak? No to kurde spoko. O! Używanie hokpana do chuja pana. Ja, tak żech robił, tak było. Zatrudnij murzynów. O, truskawka, jaki rasizm. Z kibla. Ja. Jak on ma tyle kasy? No wziąłem kredyt. Największy kredyt na 60 rat. No i co? I to płuczę do końca. No dobra. Czyli płuczemy dalej. Tu się noc zrobiła. Ej, musimy kupić takie lampy, żeby były. Dobra, już się zrobił dzień. Zotoboło! Powodzenia i spłacania szybkiego. Spoko, dorobię się. To spłacę. Aha, to ja muszę dobić do 100... O kurwa. Ja się tu usram przy tym. Czekajcie. Muszę zobaczyć. Co tu można... Musimy się zmechanizować bardziej. Trzeba się cywilizować. Właśnie, trzeba kupić będzie pompę. No maty to wiem, że maty są. On ma to takie długie. Bo on ma tą taką, takie przedłużenie, to było w sklepie. Aha, mogę wcześniej wyciągnąć, no to spoko. Pompę i przedłużenie. To jeszcze zobaczę to Hokpan, a pompa wodna.
O wydupcy. A, to jest takie z tym. Takie z pompą. Aha. It's Wojerona. Łoje. A, i to się ładuje i to same płucze od razu. To kurwa dobre jest. Dobra, jadymy do sklepu. Siema Hechus. I światła by trzeba kupić, bo sam jest ćmok jak pyk. Dobra. To dobre. Czekajcie, kaj są światła? Headlights. I'm a rabbit in your headlights. Ta. Wyczepię, możesz przespać nos. Okej, dobra. Ale mieszać w miednicy sam musisz. Kurwa, już się nieraz mieszało w miednicy, panie. No. Opa. Jazda w nocy po pijaku. I teraz... Kurwa, teraz ten trzeba wyjechać. No jest po polsku. Bo po polsku jest trudniej niż po angielsku. Chyba dobrze. Chyba niedobrze. Gra jest spolszczona tragicznie, jest pół po polsku, pół po angielsku. I to robi wodę z mózgu totalnie. Było tędy? Ja, dobra. Loadingi, bo tu oczywiście mapa jak ze Skyrima, co najmniej. Da się poszkrobać w uchu. Dobrze, dobrze, dobrze. No jedź, kondonie. A będą przeciwnicy jacyś, wilki czy coś? Niedźwiedzie. Dzięki Fydron za follow. Dobra, wyjechaliśmy z dziczy. No hej. No hej Shidor, kurde, dziękuję pięknie za suba. Bardzo ogółem fantastyczna subskrypcja. Dziękuję pięknie i polecam się na przyszłość. Szczególnie, że jeszcze przez 3 dni są suby za pół ceny. Także jak ktoś się jeszcze wahał wcześniej, to jest ten moment, żeby się wachnąć w tą stronę, żeby kupić. Będą... Dzięki za kalec, za follow. Dobra, słuchajcie, co my potrzebujemy do tego, do tej pompy? Jest to gdzieś opisane? Gdzieś musi być opisane. Czekajcie, wydobywanie złota. O kurwa. A ja mam, a ty masz suba? Przynajmniej pokazuje, że masz. Jak dałeś teraz, a nie pokazało, to
Spróbuj odświeżyć streama sobie i nad czatem się powinno pojawić, wiesz? Miałem na rysunku. Czekajcie, na którym rysunku? Bo... Czy to jest tutaj? A, o, tutaj! Mobile Wash Plant. Siema Kustek, siema Matuch. Dicktube. A na Dicktubie pokazuję co trzeba, bo... Pompa wodna. Dobra, czekajcie, jeszcze raz. Trzeba mieć takie ciulstwo, ale z taką rurką. Dzięki Trippy za follow. Dicktube, no poważnie, jest strona o tym. Trzeba mieć pompę i trzeba mieć dwa szlauchy. Ten ruby czerwony i ten ciańszy zielony. Dobra. Dobra. Czekajcie, sorki, muszę se kiźlnąć. Dzięki za tego łonego, za lucika. Dobra, prosto sprawa, krótko i na temat. Potrzebujemy tak. Potrzebujemy to. Sztuk 1. Potrzebujemy pompę wodną małą. Sztuk 1. Filtr wody. Filtr wody mówisz? Czekajcie, a generator potrzebujemy? Chyba nie. Czy można sprzedawać? Panie, nie wiem. Agregat i lampę i miskę. Hokpan, chiński producent, możliwe. Keta Trommel. O kurwa. Bleś Trommel. Siema Antony. Miners Mosto, nie. Te szlauchy. Potrzebujemy na pewno ten do wody. Jeden. Taki zwykły jeden. Kup kanister. Jerrycan. Co? Pieseł? Lol. Przedłużenie. Extension. Dobra. Wziąłem kredyt na 6 kobli, to sobie nakupię fajnie. 2 maty jeszcze kupić. Dobra. Dog meat! A, mogłem kupić od razu 2. Ale jaja. Dzięki pięknie Dog meat za suba. Jeszcze 4 i rozdawamy. Soshibo złączkę kupował. Dobrze, zaraz kupimy złączkę, spokojnie, nie denerwujcie się. Wszystko będzie dobrze. Spokojnie. Napijcie się czegoś, ja się napiję. I spławik! O ja! Jo, to dupia. Subów deszcz. Można powiedzieć złoty deszcz. Czajcie, że gra jest o wydobywaniu złota i że złoty deszcz, a że złoty deszcz to też jest, że się sika po kimś. Tylko nie dawaj banów jak Soshobo za złączkę. W grze nie ma złączki. A, czyli mnie robicie za bozna, jak to się go... No to wyście są fajni. Dobra, czyli co? Ja coś jeszcze? Dzięki za follow. Czy ja coś jeszcze potrzebuję? O, to się przyjdą takie jedne. Elegancko. Czemu tego nie idzie kupić? A to po co? Czemu tego nie idzie kupić? A, mam to w namiocie, tak? Dobra. I coś jeszcze mi jest potrzebne? Zębatki jakieś? Lewarek? Kurwa, nie wiem co to jest w sumie. Filtr wody, filtr paliwa. Ząb. Kurwa, trzonowy Hitlera. Lampa. Filtr wody. Water filter. Sztuk 1.
I generator. A po co mi generator? Aha, bo jakbym chciał światło sobie zrobić. Dupca to, będziemy spać i będziemy robić za dnia. Mnie nie stać na takie wydatki aż. Podkradniesz koła z okolicznych samochodów, ale poważnie? Dobra. A! Zapłacić! A filtr wody nie kupiliśmy? Paliwa chyba kupiłem, dobra. Żeby pompa działała, musi mieć prąd. Poważnie? A ona się nie zasila? Sama z siebie? Energią miłości, czy coś? Nie, no chyba nie trzeba. Kurde, ale mnie męczy ta ryma. Sorry. Pompa jest na paliwo. No właśnie. A masz tą inną nakładkę, do której można pompę podłączyć. Pompa jest spalinowa. No to kupiłem kanister. I pojedziemy na tankstelle, zafolujemy. I będzie dobrze. No, dobra, to wszystko. Płacimy. $600. Kanistra. Ja. Czekajcie, jest to auto. Trzeba podjechać. A. Dobra. Nie gasimy. Trzeba będzie do auta paliwo za niedługo kupić. Ja Mazla! Yeah! Dzięki piękne Jama. Elo 320. Elo ogółem 320. Zatankować. Wiem, spokojnie. Ale najpierw... Chyba uszy mi się pozatykały od tej choroby. Najpierw chcę to wszystko tutaj na pakę i pojedziemy zatankować. Na tak zwaną tankstella. Dobra, a najlepiej jak mi to powypada. To pudło do maszyny, co by wąż podłączyć. Jakie pudło do maszyny, co by wąż podłączyć? Oświetlenie ma. Nie, ale będziemy robić za dnia. Będziemy robić za dnia, spokojnie. Jak się dorobię, to se kupię. Nie idzie więcej. Kurwa, on mi taki filtr podnieść jeden za jednym razem. Jerrycan lubi wypadać. To lepiej, żeby nie wypadał. Czekajcie, patrzcie, żebym to wszystko zebrał na pewno. Tą maszynę do płukania, co wąż podłącza z pompy. Czyli potrzebuję coś jeszcze, czy nie? Bez generatora woda nie będzie zasysana. A masz 2 szlaufy. Już nie chcę! Ja to pierdola! Dobra. Każdy z was mówi co innego. Zapomniałem, że jestem na streamie. Wybaczcie. Już to pierdola! Już nie chcę! Ten pojemnik, gdzie wsypujesz piach, musisz kupić nowy z możliwością podłączenia pompy. Ale kupiłem taki! Jest tu, patrz! Tu! O, mam nadzieję, że mi to się nie wydupcy wszystko po... Nie! Postać mi się zablokowała! O kurwiska! Nie! Postać mi się zablokowała! Ja pierdolę! Bez jaj, co się dzieje? Kurwa mać! Bez jaj! Zamknij klapę. Nie mogę! Nie sięgam! Kurwa! I tu nie ma checkpointów!
Ja jebie, nie umia tego zawrzeć. Nie mogę ani skoczyć, ani kucnąć, ani kurwa nic. No nie mogę zamknąć klapy, no. No mogę jednak, ale to nic nie daje. Ja pierdolę. Przepraszam za wulgaryzmy, ale... No dajcie spokój. Zapisz i wczytaj, tak? Ale na nowym save'ie, żeby sobie tamtego nie wydupcyć. Pineska! Pineskę chyba wzięło na litość. Jak popatrzyła, albo popatrzył, ciężko powiedzieć. Film nieodpowiedni na YouTube. A to się wszystko nagrywa i to pójdzie na YouTube'a. Mimo wszystko. Dziękuję pięknie za suba. Pineska. Kurwa, no czekajcie, dobra. Czytam to. Load game. No. Jezus Maria, oby to pomogło. Nie pomogło. Siema kamioneczka. Jest opcja, aby auto jakoś zrespić gdzieś, specjalnie, aby unikać takich sytuacji. Kurwa mać. No nie wierzę. Pozostało zakupić nowy komputer. Wejdź na mapę. Naciśnij na auto i daj reset. Ne Adin, to nie pomogło! Nie pomogło! A idzie hopka zresetować. Naprawił żech. O kurwa, przepraszam. Dobra, KST auto. A czy w nim są wszystkie te rzeczy? Ja, chyba są. Ale myśmy tam chyba nie wszystko zabrali. No. Dzięki prawdziwe imię za follow. Czekajcie, my to nie zebrali wszystkiego jeszcze. Kurde, generator. Orgon generator. Ta gra jest po polsku. Ta gra jest po angielsku. To się nie da nic zrozumieć z tego. Ja już wolę po angielsku. Ja tu nie mam problemów językowych. Może wy macie. Ale ja nie. Ja już wolę, żeby ona była cała po angielsku. Jak pół po angielsku, pół po polsku. Chyba mi to wyleci wszystko na pewno. Ja jebie, no nie wygląda to dobrze. To może generalnie wypaść. Czy to jest wszystko? Nie. Jeszcze ten extension. Kurwa, jak ja to mam załadować? Umca. Kurwa, co się sam dzieje? Dzięki za donata, Solsztok.
Kurwa! Wszystko mi powypadało z tego auta! Ja pierdolę. Reset. To fajny horror. Generalnie. O kurwa. No, dobra, czekajcie. Teraz chyba wszystko jest dobrze. Wyjątkowo. Ta gra to horror. Mało tego, to jest survival horror. Pokukaj wiele nagrywasz. No, pokukał. I co? Hamulec antygrawitacyjny. Niestety nie zaciągnąłem hamulca, który chroni auto przed pójściem do piekła. Boję się, że się zaś to samo stanie. Neadin, czy wyście tą grę testowali przed wypuszczeniem? Czy tak żeście wypuścili, żeby my ją testowali? Nie żebym się czepiał, nie? Bo to się najlepszym grom zdarza, ale pytam tak z ciekawości. Jest 40 minut. Uwaga, już jest godzina 15. I się nie poddową. Dobra, czy to jest wszystko? Czy beczka do kiszenia dzieci? Da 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 da, it's the motherfucker Ego Double Snoop Dogg. Ja nie testowałem, tylko Michał. On ponoć 100 plus H testował. No dobra, no wierzę ci na słowo. Chociaż jest mi ciężko. Dobra. Teraz na stację, tylko się teraz to się zapiszemy. Bo to kurwa tu się takie rzeczy dzieją, że to jest głowa mała. Pośrednik. Jak się wypiera już! Ja przy tej grze nie pracowałem. Pod płotem za tobą. Co jest pod płotem za mną? Dzięki za ludca. Nie no, wszystko. A, że garnek będzie ale tego garka będzie pilnował taki mały, taki hopek, nie? Dobra, słuchajcie. Jadymy. Pol maszyna. To nie ta kamera, to ta. Dobra. Nafollować. Złączki zapomniałeś. A ja wiem, że wy kłamiecie. I co teraz? Dobra, tankstela to jest tam. Dzięki w ogóle Legenda Lander za follow. Legenda Lander? Dobrze go domyła, dobrze. Omijaj tereny anomalii. Bo wiecie, ja słyszałem, że przy tej grze to twórcy się trochę Stalkerem inspirowali. La Chupacabra. Uciekajmy! Musimy się skryć na stacji. Atak zombie krów. Ja pierdolę, dobra.
Kurwa, mnie tu zaraz zjedzą jakieś karasie zmutowane. Stupidnej. Dobra, czekajcie. Kanister, albo jak kto woli, Nister. Teraz, kurwa, gdzie on jest? Będę to ja wszystko wywalić. O Boże, zaraz się... O Jezu, Czekajcie, spokojnie. Dzięki Mankey za follow. Jest tu. Kurwa, zaraz się zaś zablokuje. Wiecie, to jest gra z gatunku rozedrganych niepewnych. I to jest jedna z tych gier, że jak się w nią gra, to z chwili na chwilę masz wrażenie, że się wszystko rozdupi. No dokładnie, magister, to jest, kurde, i ten kościół jeszcze, co do niego nie idzie wejść. Dzwony biją. Opie, dzwony biją, krowy ryczą. Auto się teleportuje. Opętane przez szatana najprawdopodobniej. Czekajcie, żebym też wszystko załadował. Kurwa, z tym ciulstwem. Yeah. Jezus. Dobra. Dobra. Nister. Proszę mi tu zafolować elegancko. Tu powinny być zwłoki w tym aucie jeszcze. Ej, a co to jest zamknięte? Mam rączkę przy podajniku. A, mogę sobie sam. Dobra. I no. Bo jest noc. Co to za tankstela, co jest w nocy nieczynna? Zapytaj, czy jest jakiś ten... Doktor za 25 do... Podupiło mnie! Za $25! Doktor 00. Jak ty bogacz? Dobra, ja muszę zresetować subgola, bo mamy 20. No i jadymy na następnego. Jak kurde doktor to bogacz jakiś. Dobra, jak skończymy w to grać, to robimy losowanie. Aż się muszę wysmarkać. Jak ty bogacz? Muszę w końcu te dwie emotki zrobić nowe. Kurde, nie wiem kiedy ja się do tego wezmę w końcu. Ale się wezmę, na pewno. Dobra. Ja mam pizdolet. I te roski... Dobra. Czy będzie dziś Alex? No u mnie nie. Co daje ten sub za $25? Że jesteś mega prestiżowy, yo, elo i masz emotki więcej. I wszyscy cię znają na czacie i mówią tak: o, to jest doktor 00. On ma suba za $25. Szanujcie go. No. Tak to działa właśnie. Siema Albert. Dobra. Foluja. Kurwa, bo mnie stać. Już zafolowane? Chyba ja. Dobra. Robi się dzień na szczęście. Dobra, zawieramy. Jezus Maryjo. Boję się, że się to zdupi wszystko.
Czekajcie, to trzeba trochę... Kurwa mać. Czemu to się nie chce zawrzeć? Dzięki Koshi za follow. Jo, to dupia, co ja sam przeżywam. Jeszcze zajść do sklepu po generator, bo bez niego pompa nie będzie spełniała swojego zadania. Ale przecież pompa ma swoje zasilanie na benzynę. Przecież pompa jest na benzynę, a nie na prąd. Kurwa, no wyłącza tę blokada dyferencjału, ja pi... Biją. Chupacabra ryczy. Kurwa, to jest miasteczko Salem. Nie, to jest kurwa Twin Peaks. To jest miasteczko Twin Peaks. Tu się dzieją podejrzane motywy. Dobra, musimy jechać tam i potem skręcić. To jest normalne miasteczko Twin Peaks. No i Chupacabrę zawarli w kościele, żeby ją topić w wodzie święconej. Czekajcie, to było tu? Kurwa. Naprawdę nie mogli zrobić w lewym dolnym rogu na przykład jakiejś mapki takiej małej. Jeszcze rzucę okiem. Nie zostało nic? Chyba nie. I to tu było. Krowokabrę. Ja. A czekajcie, ja tu w ogóle, ja tylko zrobię taki motyw. Jego auto mi zdupia. Tutaj to przesunę, bo tam mamy te tam ciulinksy wszystkie. Dobra. Jezus Maria, nastał dzień. Dzięki ci, Ponbuczku. Ej, ale nic nie wypada z auta. Jest dobrze. Jest dobrze, wuj. Kondor. Co ci to koło z przodu się świeci, jak jedziesz? Koło z przodu mi się świeci, co? A faktycznie, takie jakieś są bugi graficzne co chwilę. Siema, Nezistox. Strefa 51. No, kominy jadą na fol. Eksperymenty genetyczne na więźniach przetrzymywanych wbrew ich woli. Popularna rzecz w USA, jak wiadomo. Koło ci się kręci. Ja. Chyba dobrze jadę, ale... No, chyba dobrze. Dzwonik z Notre Dame. I teraz będzie ciekawie. A, proszę, blokada dyferencjału. Dobra. Kominy jak w Szambierkach. Jak na elektrownię. Helena Paździoch-Meissner. Dzięki pani, dzięki panie Heleno. I człowiek małpa. On tak bardziej. Dobra. Dojechaliśmy. Tutaj plemię Czukczów rozpaliło ognisko. Ręczny. Motor Raus. I dopisuje słupka. O, tak lubię dopisywać te słupki. Tak lubię. Dziękuję pięknie. Raz jeszcze. Za ogółem wspaniałego suba.
Dobra. Czy tu można na przykład wziąć siekierę i urąbać nogę? Może save daj. To jest bardzo dobry pomysł. Mothman. Ja. Sowiek Oila. Po naszemu po śląsku sowa to jest Oila. Sowiek Oila, najgorszy zbrodniarz z lasu. Dobra, i teraz trzeba to wszystko nasztalować. Czekajcie, podjedziemy trochę bliżej. Mothman to człowiek ćma. A, no to człowiek mota. Dobra. Nie wiem, czy mi się to był Owlman, przecież to by był, bo to jest podobnie jak po śląsku. Człowiek mota. Najgorszy zbrodniarz, co ciągnie do światła. Siema, barwinek. Dobra. A, nie zgasił. No i tak. Wszystko wydupcymy na zol. To było dziwne. Ja, człowiek mota kontra człowiek lać. Ile ta gra kosztuje? Nie mam pojęcia. Dzięki za ludca. No kurwiska. Czuję, że to jest jedna z tych gier, do których kupiłem sobie 1070 właśnie. Czuję, że ona się tu spełnia. Ej, ale... Takie maty to ja miałem dwie. Kurwa, chyba mi się straciła jedna mata po drodze. No dobra, będziemy z tym żyć. Gra jest sztywna. O! To prawda. To jest prawda. Dobra. Teraz trzeba rozbudować tą naszą cudowną maszynerię. Dobrze, że oni mi to wszystko mówią. A mata wdupić. No straciła się jedna mata. Kurde bele. Ta gra to jedna z niewielu, która pożera ponad 2 GB RAMu, ale z karty? V-RAMu? A pod autem mi się wdupił kanister. Kurde, jedna mata się straciła jakimś cudem, ale jak? Ale gdzie? Przecież kupowałem dwie, na pewno. No właśnie. Kurwa mać. No nie ma, no. Zwykłego operacyjnego. Znaczy, no 2 giga jak na taką grę to dużo i tak kwestie. No dobra, trudno. Trudno, może przy stacji, no, nie wracam. Dobra. I co my teraz musimy zrobić? To musimy przede wszystkim wymienić na to. Ja to tak z pamięci robię. To musimy tu. Tu. Urw. Tu. Zjadła i żuje, dokładnie. To musimy kajś... Nie wiem. Kaj. Alfred! Ja! Ijo, to smola. Dzięki Alfred za subika. Polecam się na przyszłość. Dobra, jak znajdziesz się zapokojąc kogoś, no spróbuj podnieść, ale zapisz przed tym grę, bug jest świetny. Dobra, spróbuję. Wyskakuj z siostry. Kurde, siostry nie ma, siostra na uczelni. Alfred, a mam powiedzieć twojej żonie, hopie, co ty sam wynokwiesz na czatach? Siema Przemek. Dobra, słuchajcie, co trzeba zrobić? Tam słabo będziesz rył. Dobra, to kaj indziej. Trzeba to wszystko podpiąć. To trzeba na pewno podpiąć tu.
Nie, to do wody. Dobra, czekajś. Witaj Niklaus, kratka, miesiąc już. Ale naciągłem węża, ja nie wiem. Kurde, Matlej, dziękuję pięknie za suba. To już miesiąc razem. Bo niektórzy to tyle z babą nie wytrzymią, albo baba z hopem, żeby nie było. Czerwony do wody, zielony do maszyny. No to... Dobra, trochę mi się pomotlą. Prawym zwijasz węża, tak? Lala, voulez-vous? Faktycznie. Dobra. Pszt. No i elegancja. A ten filtr. Ja, mocie recht. I no. O. Ja, kurdi. Dobra. Teroski. Zielony. To wydupcyć. To dom sam. To się montuje sam tutaj. No i dobra. To wydupca stąd. Węża my zamoczyli. To już jest ważne. I teraz co? Nafolować benzyną. Dobra. Smarkano na wszystkie strony. Zafolowane. Dobra. Uwaga! Panie, a wiadra kupiłeś? No mam jeden kibel. Dobra. Kurde. Jak to się startuje? Niech mi ktoś powie, jak to odpalić. Odpal pompę. No ale jak? Ej. Czegoś nie brakuje? Ciągnij druta. No kurwa, Kaiwan jest. Przycisk na tyle, a... It's alive! It's alive! Aber es lebt! Dobra, kulo się biznes. No i dobra, i teraz co? Ładujemy do kibla i kurde jadymy z tematem. Żeby więcej załadować. Nie wiem, nie mam ładowności tego kurde kibla. Od razu do maszyny, a z kibla niby szybciej. No dobra. Nie też lampa. Joshua! Dzięki Joshua. Nawias zamykający. Nawias zamykający. Jest bardzo nęcący. Dzięki Joshua. Kurde, mi się pozatykały uszy z kataru, masakra. Dobra. O, tam jakieś były, kurde. Coś tam błyszczy.
Ta gra jest na VR-a? Ej, to by było zajebiste na VR-a. To by miało większy sens w sumie na VR-a jak bez VR-a, mi się wydaje. Ej, zaczęło jakoś tak lagować. Może ta dziura za duża. Szkło. Ja z flaszek porozbijanych. Zaraz odkopiemy zwłoki żołnierza niemieckiego. I zrobimy ekshumację. I będzie DLC, symulator ekshumacji. Arnolda, właściciela działki. Co mi daje sub? Szacunek, poważanie, emotikony, rośnie ciulik. Baby się za tobą więcej oglądają. Chłopie, włosy gęstnieją na głowie. Wszystko się dzieje. Ja mam tak do 100 wykopać. Ale mi się uszy pozatykały. Aha, no to trochę pokopiemy. W sumie takie relaksujące nawet. O lol. To potrwa. Ale nie mam kurde 4 mat. Chyba trzeba pojechać matę do sklepu kupić. Bez 4 macy będzie kasy w plecy. Dobra, to czekajcie. Tak. Ja, machine stop. Jadymy po mata. To niech se tu zostanie. Ej, jak wykopałem tą dziurę taką dużą, to gra zaczęła działać dużo gorzej. Czekajcie, jedziemy po matę. O Jezu, zaraz rozdupia te auto. Moplik. Ja, teleport. Taki prosto pod sklep. Yerba mate. Ja. Siema Daria. Może po drodze. Zapomniałem patrzeć. A właśnie, zapisać. Dzięki Rekon za follow. Nie przewidzieli, no możliwe. O. Siema Grzegorz. Chupacabra się budzi. Ale mi w brzuchu zabruczało. Ktoś może je ukraść. Nie wiem, chyba nie. Był, że dzisiaj w Bytomskim Parku. Co tam za zlot owczaków niemieckich? A nie wiem nawet, że coś jest takiego. Dzięki Misiek za follow. Kurde, teraz to jest w złym miejscu też. Zasłania te subiksy. Znaczy te łone, subgole.
Ja, Alfred, no czytałem, no to widzisz, to chyba baby nie potrzebujesz, ty co zagadujesz, siostrę biedną Darię. Siema, Krzysztof. Dobra. Potrzebujemy... Ale gra zaczęła tak źle chodzić. To jest masakra. Cześć, Wygorol. Ja. Update patch roadmap for next week. Złącze węży. Coś dla Szoszobo. Dobra. Wezmę, kupię tematy 2 na wszelki wypadek. Miska do pukania urobku. A miska do pukania urobku jest ponoć tam w tym namiocie. Co jest kole tego naszego miejsca. Dla jaj. A dla jaj to dobra. Pozdrów ziom. Pozdro ziom. Jak oceniam tą grę? Jest śmieszna. Jest śmieszna. Dobra, czy my coś jeszcze stąd potrzebujemy, jak już żeśmy tu są? Ej, ale gra zaczęła tak źle chodzić, że to jest masakra. Jakieś kurde ruły. Kup se takie niebiesko-żółte trzęsawisko, takie automatyczna miska do urobku. To? Wavetable? Stary, to kosztuje 6000. Masz jakiś zdupiony komp. Kurde, masz głowę zdupioną, ha. To kosztuje 6 kobli, mnie na to nie stać. Stary, podwójną łopatę, jak podwójną łopatę? Nie no, chyba wszystko. Co tu mamy? Jakieś kurde do auta, akumulator. Kible mamy. Światło, a nie, bo trzeba było generator kupić. Weź uruchom ponownie grę. Tu jest jakaś saperka. Dobra. Ból. Ej, a zastanawialiście się, czemu w tym mieście w ogóle nie ma ludzi? Z pulsatorem wyrzutnią fotonów. No i żeby parzyła kawę i robiła gałę. No, wiadomo. Może masz za mało ramu. 16 GB